tulo watu. Whakatapu ki he awhio ai tolu tahai o tua i o tau loto ngā. Whakatapu atu ki he tahine kuini halaiwalu mata aho. Kapai kuini whehuhu oe otu tōna. Whare whakawo. O kōkore ke o whakamaru atu. Ke ngai mu aki whakatapu. Ko a whaki iho pangai. Kai atahe mo kita. Ke whakatakato si atu ai whatongia. Oi hoa whakakoroa ko e. Ko e whakananiri oku tuku. Ko e whala oa mo kumi pāongo. Awhi aki ai ngātu whātu wau. Whakamoru aki ai ki e tonga whātu whā. Ka kohono teki, ko e paanga e tahamana. Ko e walaia, ko o tamaio eiki whai whatongia. Ka koe sea e kominio e kainga lotu whasmo e awhi atungi. Io, ko e sea whakaluku fua, o e kōsirio paro kia nu alofa o sangato atonio patua. Whare whakawo. Ko e aho mohono tala. O makatunga ia e whanu e ngahi loto, e kainga loto, e parokia nu alfa. I e whakawhita. Pea tuku pē langi o siuperi. Ke ha ana pē he tamasi o tua. Ko ena, ai whakanani i whare whakawo. Ke whakalangi. Mai tahine kuni pē huku o e otu tonga. Ka koe pataloni o ako tutuku katolika. Ke whariki aki, ai mea lewe. Lewe he, kau tatawa. Kore atu ahiri lewa e tau whaibakoni, te teo ma Marcelo Afu, e whakoko mai hei me tari kita ako. E toate mo nepo te moala, hako mangai wala koia. Hei e whaibakoni pa hako te peki ai. Whamena more be tani kui, tau ma e ki kobo. Tolu ka whawhe whalaranga hani. Asli kai toke.
ka. Orang itu ya. Pemenang Rote, Terlilawa, Koinnya, Paiba, Broken Korofa, Titil kita, Titil Maya, Wala, Omar Seloaku,